Assalamualaikum teman-teman, berjumpa lagi di akun YouTube Roda Padati. Hari ini kita terbang di kawasan Nagari Kapau Kecamatan Tilatang Kamang, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat, Indonesia. Video ini khusus permintaan perantau Ranah Minang yang rindu akan Kampung Galaman. Selamat menyaksikan. Bagi teman-teman yang ingin kampung atau daerahnya kita videokan, silahkan saja ditulis di kolom komentar. Ndak mungkin kata sangku diculur bilo kalarenyo panggalan singke panyambuang sayu tapasohuanan mangsa dipandang sajo. Dicali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah andayun patah di dua diri jaleka samsai di lamun cali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah andayun kata di dua diri jaleka samsai di lamun usah
mamang angin. Salah kadenai nan batu umbuakan tajam cara cosara to upe bakato bana denai tak dape. Seriang calia urang di kampung ulang pitanah nan pasera. Salamo iko nandena ay tanggung mananggong maluka urang banyak. Antah kata alo, antah ka indah. Mananggong malu hanya Tuhan yang tahu. Bukan nyotakui kasih yang kau kai cameh de anak gadang talalai tabao sansa. Sabah Allah talampau sabah, membana Allah talampau bana. Danang saule kini lah gantiang nanalah ngampiang putus. Takana anak batin den hangu. Mananggong malu hanya Tuhan yang tahu. Bukan nyotakui kasih yang kau kai cameh de anak gadang talalai tabao sansa. Sabah Allah talampau sabah, membana Allah talampau bana. Danang saule kini lah gantiang nanalah ngampiang putus. Takana anak batin den hangu.